tubuh tanah pasoku si olumuni rohanai HP boa mabawa di ongkos pedang tarpatupa binahen ni acit ni parngoluki ni ula donian nasahat nolak mi gogoni bang alai sudenai mari suang laso tarida tina hidonian naik kok kabelau asea cibaraki dodainang dana majuan semertangi yang doa unian anggiat kabena diuna aisona boy ape sudena ala roha so tarida tina hidonian naik kok kabelau hasea sibaraki dodainang dana majuan saya martangi yang doa unian anggiat kabena diula aisona boy habe sudena ala roha Lupa
di parsorang mi anak kasih aku manetek ilu nami ilu nasri rohai mau lihat tema tadok tutuhani ala dengkan di basa sana doi sude hacit doi ama di taoni nang mo tikini portiani ho anak kasih aku alay para sirongado Tuhani anak kokku di parkogo ido damang jai nang mo si purba gorang maho anakku di pasu-pasu Tuhani maho sayang giat mania kabesi oloi podaho burju maho hasiatku di joronami nang di joroni Tuhani para seang mai totiku lo jani damang dai nang mo asa si bon
Berjanji dohita iko sohita narua unangmu bau nangmu sedia kepada HP balik no nadi hidup di roha barorohan foto pegawai negeri gabe mailaho mardonga-donga dohotam ala guru honorau dihuta tubuh amon unang manian gabe madau hosiana gabe songon nadi seati ho aroki auka disadari ho bagas ni holo kisalelengon dan tarik konommu sasadaan pegawai negeri gabe mailaho mardonga-donga dohotam ala guru honorau dihuta tubuh amon unang manian gabe madau hosiana gabe songon nadi seati ho marohati auka disadari ho bagas ni holo kisalelengon dan tadi konom sasadaan unang manian gabe gijan roham tuam aladum pegawe ho dihuta tubuh amon
dolu-dolu orang matibul. Lalahu dari ini yang ngantokku. Asa sunang rohaku nama Tuhan di mata pasai sesudah. Asa sunang rohaku nama Tuhan di mata pasai sesudah. Do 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 do.